Aṭas i d-yeqqaren belli Ṛebbi iḥemmel-aɣ. Meɛna, d acu i d leḥmala? Leḥmala, ɛla ḥsab n Linǧil, d mi ara bɣuɣ yerna ad wejdeɣ i wakken ad sebbleɣ iman-iw ɣef ddemma n lɣir-iw. Yura belli azal n leḥmala swayes i ɣ-iḥemmel Ṛebbi yelḥeq ɣer wanda ur nezmir ad nxeyyeb. Seg wakken Ṛebbi iḥemmel aṭas ddunit, yefka Mmi-s awḥid i wakken kra n win yumnen yis ur ineggir ara. Ma yella yiwen ubabat yesɛa mmi-s yuḍen mliḥ, yeḥwaǧ aparasyun akked waṭas n idammen i wakken ad yidir. Baba-s yeqbel axaṭer iḥemmel-it. Yettwaxdem uparasyun-nni, dɣa d baba-s s yiman-is i s-yefkan idammen yerna ixelleṣ fell-as. Ayagi lmeɛna-s d akken azal n leḥmala i yesɛa ubabat ɣer lǧiha n mmi-s ɣlay kter n wayen akken i ixelleṣ fell-as. Leḥmala-nni n ubabat i t-ideggren ad isebbel mmi-s awḥid i wakken ad ɣ-d-isellek si nnger, ur teḥbis ara kan ɣer umidag, meɛna dinna i tebda. D leḥmala i ɣ-d-ittaken aseɣleb deg imenɣan-nneɣ. Lameɛna, deg wayagi merra, leɣlab-nneɣ meqqer s win i ɣ-iḥemmlen. D leḥmala i ɣ-issiriden si ddnubat-nneɣ. Win i ɣ-iḥemmlen, i ɣ-isellken si ddnubat-nneɣ s idammen-is. Leḥmala n Ṛebbi ɣer lǧiha-nneɣ mačči d imeslayen neɣ d iḥulfan, netta iḥemmel-aɣ, yerna mazal-it iḥemmel-aɣ.